Wel, dyma ni nawr te, yr penderfyniad mawr oherwydd o'na ddau ddosbarth fel gwelon ni bore yma yn yr heffro Charlie, oherwydd bod yna gymryd o nifer a mynd o'r nhw'r dosbarth ar y pwysau, pwysau mawr a pwysau llai. Ac yn y cilch nawr mae'r ddwy sydd wedi ennill y ddau gystadliaeth bore yma. Mae un heffer honna sy'n sefyll yn llonydd ar hyn o bryd yn dod o Lanerch y Medd yn Sir Fôn. A mae Tudur yn dod o Fetws Gwyrfil Goch. Dau Gymro. A braf i gweld o dosbarth da rhwng y ddwy dosbarth effro'r bore yma. Mae'r ddwy ma'n heiddi bod fewn ôl. Sam... Dwi yn licio hon sef o Tudur yn deion. Mae'n anifel sydd wedi gorffen ydy. Yndi, fel o ti'n deud bore yma, oedd y llall. Mae'r llall yn eitha gorffenedig. Yndi, ond... Mae'n hyfryd gweld mae'r beirniad wedi tynnu i deip allan o'r ddau ddosbarth yn dweud. Mae ti'n gallu ddili neu? Ollol, ollol. Mae genno fo lygad am i deip o... Oes, wel... Dwi'n credu, wel, swn i'n hun am un Tudur, sa ddim byd yn bod ar well, llall, mae'n ffyrddau, ond mae'n rhaid i un dod i'r brig. Rhaid, mae'n un mesi ar un Tudur, a mae o'n ddiawch o beth. Os na safon nhw'n llonydd pan fydd y beirniad yn trio beirniad nhw, os gan hwnnw ddim o'r cyfle, a bod hi'n dau arall na'n de. Mae'n sefyll llaw, mae'n anifel arbennig, ond pan fydd hi'n troi o gwmpas. Dwi wedi gweld bechgyn cynnyn pan maen nhw efo anifel sydd ddim yn sefyll, maen nhw'n mynd o'i gwneud, maen nhw'n hirtio ag yno, hyn a llall, ond wel chi tydi'r, mae fel sef o'n... Mae wedi twyl i rwan, ynddi? Dyna'n tudur yma'n mynd i gynnyrfu llawer. Chwarae teg ddo, mae fe... Oedd e'n ddau ddosbarth. Da iawn, oes, iawn. Oes. Coi! O, diawn, mae wedi mynd am hon. Ydy, a mae'r hethau'r fawr mae wedi mynd. Ond fel wedes i, oedd hethau'r fach... Doedd ddim agos cystal hethau'r pan oedd hi'n troi o gwmpas. Ne, ne, goedd, ne, mae'n tynnu'n erbyn, sicr. Eiliad o beth yw'r dyfarniad, ynddi? Ie. Ond na ni tem, i Lanerch y Medd yn Sir Fôn, mae'r wobr yn mynd am yr heffer wedi cynnyddu gan Tarw Charolai. Dosbarth da. O, i wir. Da iawn. Ar ddyrchog. A diolch ti, Gareth. Croeso. Llongyfarchiadau mawr i chi. Dwi'n ar ddyrchog. Diolch. O, dwy effer la fan awan. Oes. Ond yna i ddosbarth na, yn dweud. O, i wir. Ar ddyrchog. Llongyfarchiadau mawr. Tudur. Diolch chi. Ei dda, llong gyfeillio ddim o'r ti. Diolch chi. Diolch. Dosbarth da. Oedd dau glas le ni. Oedd. Oedd yn werth i fel. Llong gyfeillio ddim.